Den Theater für mich ist oft eng Pause von dem Moment, an dem man sonst am Alltag dran ist. Das ist ein Platz, wo man zum Überleben geht, wo man drehen kann, wo man auf einer Platz reist, an einer Zeiten, an anderen Gedanken. Den Theater, was das für mich bedeutet, dass den Lo, Hai an Haut. Ja, der Moment, das, was am Moment passiert, das ephemer, mich später so drüber, kann ich nicht festhalten. Und das tut etwas ganz Magisches. Le théâtre, comme d'ailleurs la littérature, en fait, pour moi, c'est une tentative de compréhension du monde. Le monde est régi par des forces chaotiques et contradictoires. Le théâtre et la littérature ont peut-être vocation d'essayer de l'expliquer. Den Theater für mich ist an echter Hinsicht eine Möglichkeit für sich mitzuteilen, für sich auszudrücken, für eine Geschichte zu erzählen, für Kontakt zu knüpfen. Le théâtre est comme la vie, mais complètement différent. La journée mondiale du théâtre est une plateforme pour pouvoir échanger, communiquer sur l'art de la scène. Là, on voit à la suite de cette pandémie qui se calme un tout petit peu, les gens ont besoin de nouveau de se frotter les uns aux autres et venir au théâtre pour voir des gens jouer sur scène et partager ça avec les autres personnes dans la salle. Der Welttheatertag ist ein Tag für op den Theater aufmerksam zu machen, für vielleicht neue Publiken umzuziehen, und auch für die Wichtigkeit vom Theater zu unterstreichen. Ohne Publik gibt es doch kein Theater. Theater für einen weiteren Saal ist kein. Und dafür ist es wichtig, das Publikum auf einem internationalen Tag vom Theater darauf hinzuweisen, dass sie, das Publikum, Zuschauer, enorm wichtig sind an dem ganzen Prozess. Ich meine, das ist wichtig für den Fokus auf etwas zu setzen, was wirklich einen zentralen Platz an einem Leben hat. Da muss es für den Theater einen Tag gehen, wo man einfach einmal wirklich als bewusst gehen, was den Theater für uns bedeutet. Für wirklich zu sagen, was sind wir froh, dass wir ein Theater an unserem Leben haben. Alors le théâtre luxembourgeois, c'est un théâtre en plusieurs langues. Non seulement il se crée, mais parfois il s'écrit même en plusieurs langues, et cela de façon simultanée. C'est-à-dire, il y a des textes en plusieurs langues qui, eux, essayent de traduire des réalités sociolinguistiques qui existent sur le terrain. Nous jouons en français, en allemand, en anglais, en luxembourgeois. Le TNL joue en italien, encore en portugais. Vergleich mit anderen Ländern, wie Frankreich, England, Deutschland, wo eine enorme Theatertradition gibt, als Theatergeschichte zu Lützburg noch extrem jung. Nous sommes dans un terreau au centre de l'Europe. Nous avons des artistes qui sont installés ou ont été installés dans plein de capitales européennes. Certains ont fait leurs études en Angleterre, reviennent, en Allemagne reviennent, en France, en Belgique reviennent. Et finalement, on commence à sentir vraiment un fil rouge théâtral luxembourgeois qui est justement nourri de toutes ces cultures. Donc on n'est jamais franco-français, on n'est jamais purement allemand, on est finalement un théâtre très européen. Ich bin der Meinung, dass den Theater mehr aktuell ist wie je und das am Anfang zeitlos. Geschichten erzählen ist extrem wichtig. Und nicht aus der Konserve wie Netflix oder wie den Film oder das Video. So. Au contraire, ich finde das quasi old-fashioned. Il y a une communication en temps réel qui se passe avec le monde qui est en train d'expliquer sur scène, donc c'est vraiment quelque chose de profondément différent de ce qu'on consomme un peu passivement à la maison. Le théâtre est l'art le plus vivant au monde. C'est l'art qui touche directement le spectateur, la spectatrice. C'est l'art qui, chaque soir, est différent. Ich meine, der Platz vom Theater in unserer Gesellschaft ist wirklich ein Platz vom Dialog. Das ist ein Platz vom Échange, wo Leute zusammenkommen, für zusammen eine Geschichte zu erleben, einen Moment zusammen zu verbringen, den sie zum Nachdenken bringt, den ihnen vielleicht etwas Neues zu entdecken gibt und für sich dann darüber auszutauschen, für ihnen vielleicht Neugierigen aufzumachen, neue Wege zu bieten. Un jour où on présentait une pièce de Fernando Arrabal. Après la représentation, il y avait une discussion avec Arrabal. À un certain moment, il est devenu très grave. Puis il a dit, ce ne sont pas les hommes politiques qui ont changé le monde. Qui a changé le monde? C'est Ionesco, c'est Beckett.
c'est Kafka. Après cette soirée, je me suis dit, oui, c'est vrai, le théâtre sert à changer le monde, même si on a des fois du mal à y croire.